Nakuta na lang po din dito. Kaya niya po yung birhen, kaya ni Bando. Kaya ni po Bando. Nakuta na lang po din dito. Kaya niya. Alalay ha? Alalay kayo. Maya payabak po kaya kayuman, bilang balayaning Diyos, makatipuntamot pan matulatamong sa lubong, karingman alarawan, usaga, impenitensya, at karidad, ning Nuestra Señora de los Remedios, ang maglayon malapit o milapit kaya katamo, hindi ang pakamala na anak, ning Señor Cristo del Perdon y Caridad. Iting kruzada, tingkane ting minunatamo obispo, kedi Kapampangan, ing lubos kagalang-galang, Cesar Maria Guerrero. Ing kapagnasan ning malubod na obispo, yapi ning ausanala ring balang tala sa pantaya, alumapit king apong Ginoo, king kababan a pinubluban, kapamilatan ning kayampunan, ning Juan a Virgen de los Remedios. Bagkanita, ing upayang laganap, ing kapayapan, at pabisasan betong, keti, king kiyakatamong lalawigan. Ibuklatala ring kiyakatamong pilubluban, king apong Ginoo, king sao patpanalangin, ing kiyakatamong malayindu, bananuman, ing daralanan tang beyatan, at kaniganigan, iti, midinan, kapaldanan, at karatunan. Kalakad tamo po ngeni at ikatataya ing dali na pamuklan. Santo Cristo Pinte. Ay ba Pinte? Taras tamu po kaya tayo. Sige po, lakad-lakad anak po. Baba. Tayo. Sige ba. Hop, yan. Kailangan natin yung nilakad. Kailangan natin.